Jadi hari ini aku akan bikin slime dares. So daripada lama-lama, let's get started. Jadi aku cuman ada satu slime dan aku ada 3 dares aja karena nggak mau banyak-banyak. And slime-nya cukupnya segini aja nih, cuman sedikit. And let's get started to the dares. Yang pertama, aku dares-nya kalian kasih garam. Oke, let's get started. Nih. Oh. Sorry ya, suaranya agak nggak enak gitu. Oh my god, ini mencair. So beautiful. Ini mencair dan baunya nggak enak gitu. Ya enak sih, enak. Tapi kayak apa sih ini? Berminyak gitu. And so yeah. Yang kedua aku pakainya segini aja, yaitu kalian kasih tisu. So let's get started. So sorry kalau berisik. Oh my god, kasih tisu segini. Oh my god, ini banyak banget. Ternyata nggak banyak. Wah, ini keras banget, sumpah. Sorry ya, aku pakai jadinya kelingking. Nih, ini keras banget. And next, the last dare. Ini tinggal segini. Jadi aku mau sisain. Ini yang aku pakai. Jadi kalian kasih, ini dia boneka, yaitu dalamnya atau yaitu udah sobek seperti ini. Kita ambil banyak sekali. Ini isinya boneka ya. Bulan belum tahu kamu kan ya? Sudah dikasih tahu papanya. Enggak ya? Bilang dia. Terus ini segini aja, terlalu banyak soalnya ya. Oh my god, this is very slow. Kok slow sih? Stretchy gitu. And itu tadi udah enak banget ya, sumpah. Kalau dicabut kayak ada benang-benang gitu. Nggak tahu kenapa. Bapak kan lewat pintu samping, pintu garasi. Samping sini. And ini sisanya. And lihat hasil daresnya ya. Nah, ini yang tadi kita kasih ini ya boneka. Terus ini yang kita kasih tisu. Ini yang kita kasih garam. Aduh, ini berminyak gitu. Mencair gitu. Bernyimak tadi. Jadi ini aku mau campur. Ini yang kasih boneka, ini tisu, dan ini kasih garam. Oke. Oh my god, ini teksturnya nggak enak banget. And ini teksturnya tuh kayak tambah keras gitu. Ini kristalnya udah mulai keluar. Ini nggak klik. And ini kita buang yuk. Oke, ini kita buang. Oke, ini kita buang. Jijik kan? Bye.
forget to like, comment, and subscribe. Bye bye.